bilang nggak sengaja. Kamu kok bilang nggak sengaja? Memang jelas di video itu. Mbok pecok ngono lho. Pin, betul sih, kirim nanti tuh, untuk laporan.